Nyob zoo, ntawm no kuv yuav qhia nej yog tias leej twg tsis tau paub thau video los yog nkauj tej hauv xov tooj rau hauv com na, ces siv lub nws transfer lub no na, lub no koj muab koj daim SD card los memory card coj los ntsaws rau ntawm no ces coj mus ntsaws rau lub computer na, ces koj mam muab rub tawm rau hauv com ces koj mam upload rau YouTube los yog thau coj los ntxuav los yog rau hauv tej nyuag iPad tej mloog nkauj na. Yog hais tias koj daim loj ces ntsaws rau lub qhov nws loj zog no xwb, daim me ces ntsaws rau lub qhov me aiv zog sab saum no xwb. Ho yog tias koj tsis muaj daim no no ces koj siv daim no los tau. Koj siv daim no, daim nws, muab daim me me coj ntaus koj lub phone na coj los ntsaws rau lub no, coj ntsaws rau lub qhov daim no na. Ces ho tsis li ntawd ces koj siv kiag koj txoj xaim tshaj tshaj xwb no, koj siv koj txoj xaim tshaj tshaj, yog koj li yog Samsung ces koj siv txoj Samsung thiab xwb, ces koj thau lub pob nram no tawm thiab xwb na. Ho yog tias koj li yog iPhone ces koj siv koj txoj tshaj tshaj iPhone. Ces koj muab tog me ntsaws koj lub phone, koj muab tog loj no coj pes ntsaws rau computer thiab xwb. Yog tias nws tsis tawm ces koj los qhib hauv koj cov file hauv no na. Koj los qhib hauv no ces nws mam li nyob hauv no na, koj lub Samsung ces nws tawm hauv no. Ces koj mus nias no ces nws mam tawm no los. Ces seb koj yuav qhib li cas, seb koj yuav qhib hauv koj li daim SD card los yog daim hauv koj lub phone storage na, yog koj qhib hauv SD card koj mus qhib qhov no xwb. Download, download ces cov nkauj cov movie ces nyob hauv no na. Ces yog koj yuav thau ces koj cia li thau, koj yuav rub daim twg daim video twg ces koj cia li rub yam li piv txwv yog koj yuav rub daim video no los yog duab no los zaj nkauj no ces koj cia li ua no ces rub nqa no mus pov rau tom no xwb. Ho yog tias koj yuav rub ntau ntau tag nrho ces koj cia li nias koj muab nws slide no mus, ces koj muab no nqa mus tag nrho rau tom no li no xwb los tau na. Ho yog koj yuav ua ib lub folder tshiab ces koj mam li mus kab no ces koj mus ntawm qhov hais tias new no na, ces koj mus folder no ces nws tawm lub folder tshiab no seb koj tis npe li cas ces koj tis npe li ntawd rau xwb. Ces koj cia li nqa no coj mus pov rau hauv no xwb no ces nws nyob tas rau hauv koj lub com hauv no. Ces li no xwb na.